Nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me. Mele gbɔgblɔm na mi be nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me. Medo gbe na wò eye megblɔ na wò bena xɔ Aƒetɔ ƒe yayra ŋdi ya. Xɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuveve ƒe nunana le agbewò dzi le gaƒoƒo ya me. Eye meto ya me le gbe dom ɖa le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me be wò ke le to dzi gaƒoƒo ya me bena ase agbenya ya la. Mexɔe se be gbɔgbɔ kɔkɔe hã le akpe ɖe ŋuwò eye wòado wò ŋusẽ ale be enya si ke nye agbe ƒe nya, enya si ke nye xɔxɔ ƒe nya ke gea ɖe ame me eye wotrɔa zi ame ŋutɔŋutɔ le agbenyigba ya dzi kple etsɔ si ke gbana ƒe gomekpɔkpɔ le paradisoa me la. Eya ta ye meva gbɔwò ɖo le gaƒoƒo ya me, nɔvinye. Eya ta medo ɖe dziwò kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ya bena naka asi wò hã te gaƒoƒo ya me ne nàxɔ ŋusẽ ke le gbɔgbɔ kɔkɔea me na wò hã kple míawo katã ƒe vovokpɔkpɔ kple ɖeɖekpɔkpɔ le Kristo Yesu me. Meda akpe be le to dzi. Togovi le to dzi be yease agbenya. Agbenya si ke gbɔ agba me. Agbenya si ke trɔ ame ƒe agbe. Nenye be elɔ xɔe la, atrɔ agbewò. Eya ta mele gbe dom na wò le gaƒoƒo ya me le míaƒe Tɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me hele gbɔgblɔm na wò bena amenuveve nanɔ anyi kple wò geɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Aleluya. Nɔvinye, menya be evivina nu be esena Mawu ƒe nya ke nye agbenya megagblɔe ke ke nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya na mía metia katã tso gbɔgbɔ me, luʋɔ me do ɖe ŋutilã kple gota, ale be wò ametinyenye la nade blibo le nɔnɔme si ke ye Mawu wɔ mí ɖo mí míanye, eye bena ŋugbedodo siwo katã hã wòdo ɖe nye kple ƒe agbe ŋu la, ne wòate ŋu ava me na mí le agbenyigba ya dzi, eye le etsɔ si ke gbana, ke nye be nye kple la, ne mí le Yesu me nyateƒe la, míakpɔ yeƒe gomewo katã, si ke nye nyona le anyigba dzi, vovo le anyigba dzi, gbagbeagba, eye gba nye edomenyilawo le agbe mavɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Ta meyɔ be nàxɔ nya ya gaƒoƒo ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, medi be nànɔ to dzi nàse nya ya. Yesu me nɔnɔ ye nye enyaa. Aleluya. Yesu me nɔnɔ ɖe ye nye nyaa. Yesu me nɔnɔ ɖe ye le vevie ɖe. Menye tsɛtsi me nɔnɔ ye gblɔ mi le o. Menye ha ɖeke me nɔnɔ gblɔ mi le o. Ke boŋ Yesu me nɔnɔ la ye nye gbeƒã si ke ɖe mi le na mi nɔvinye lɔlɔtɔwo. Menye tsɛtsi me nɔnɔ ye o la. Menye tsɛtsi me nɔnɔ ye o. Menye ha ɖeke me nɔnɔ ye o. Menye ame ɖeke ƒe nuwɔna ye o. Ke boŋ Mawu ke lɔ nye kpli wò la ƒe dɔ wɔwɔ ye ye ŋutɔ le eƒe dɔ wɔm na míawo ƒe nyonyo. Eya ta edze be nàkpɔ gbɔ nyuie ɖe bena yetrɔ le yeƒe dzi me eye yetsɔ eƒe agbe hede asi na Kristo Yesu. Nàtrɔ le wò dzi me ne nàkpɔ gbɔ be nyuie ɖe bena yetsɔ yeƒe amenyenyea katã de Yesu me eye Yesu xɔ wò kple nye ɖe eɖokui me ale be mínye tɔ tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Praise the Lord. Hallelujah. Mawu ƒe amenuveve ɖe si wòna mí la le Kristo Yesu ɖeka me ko wòle na mí be míadi. Mele gbɔgblɔm na bena Yesu menɔnɔ ye nye nyaa. Yesu menɔnɔ ye le vevie ɖe. Eya ta medi be le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame ɖe eta gbã eta gbã. Gbãtɔa, ne míxlẽe tso kpukpui ne heyi la, míakpɔ nya siwo ke dzie apostol Paulo ɖo ekpe dzi na Korintotɔwo ƒe subɔ Korintotɔwo ƒe Kristotɔwo. Haleluya! Nɔvinye, Mawu ƒe amenuveve ɖe si wòna mí la, Kristo Yesu ɖeka me koe wòle na mí. Medi magagblɔ afi ma nase ke. Mawu ƒe amenuveve si wòna mí la, Kristo Yesu ɖeka me koe wòle na mí. Aleluya. Medi be magblɔ nya ya nàse gɔme nyuie ɖe. Be Mawu ƒe amenuveve kee na nye kpli wò ɖe. Kristo ɖeka me koe wòle na nye kpli wò. Mele afi aɖeke o. Mele pastɔ ɖeke gbɔ o. Mele profɛti ɖeke gbɔ o. Mele tsɛtsi ɖeke me o. Mele ame ɖewo la yɔ be na e, père de nation ɖeke me o. Elabe père de nation ɖeka ke le mía si la, ye nye Yesu Kristo. Yesu Kristo ɖeka ye nye fofo mavɔ na dukɔwo katã. Amegbetɔ matɔ nye fofo mavɔ na dukɔwo katã o. Haleluya! Ke Yesu ɖeka koe. Eya ta medi be maɖo afɔ dzi na wò, maɖe afɔ afɔ dzi na wò le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ɖeɖefia nu, abe ale si ke Paulo si ke nye Mawu ƒe ame tiatia, Mawu ƒe ame yɔyɔ ke Yesu Kristo tsɔtsɔ dɔ de asi na, abe ale si ke wotsɔ de asi na míawo hã egbe ene la, medi be maɖo ŋku dzi na wò, nɔvinye, ye nàsee nyuie ɖe bena Yesu Yesu me nɔnɔ ye nye nya la. Yesu me nɔnɔ ye le vevie ɖe na nye kpli wò. Ele emea alo ele godoe alo tsɛtsi me nèlea? Medi be míayi ɖe edzi gaƒoƒo ya me. Aleluya. Praise the Lord nɔvinye. Praise the Lord nɔvinye. Mele gbɔgblɔm na wò be ɖe Yesu Kristoe la. Menye ame ɖeke ye o. Menye nye ke le gbeƒã ɖem na wò ye o. Yesu Kristo ɖeka koe. Yesu Kristo ɖeka koe. Yesu Kristo ɖeka koe. Yesu Kristo ɖeka koe. Ye medi be mato nɔ nàse. Eya ta Mawu ƒe amenuveve si wòna mí la, Kristo Yesu ɖeka me koe wòle na mí. Aleluya. Bena míazu kesinɔtɔwo, bena míawo míazu kesinɔtɔwo le nu sia nu me, le eyama me. Haleluya, se nyuie ɖe. Mawu ƒe amenuveve si wòna nye kpli wò ɖee, nɔvinye. Kristo Yesu ɖeka me koe wòle na mí la. Bena míazu nu ka? Bena mí, bena míazu kesinɔtɔwo le nu sia nu me le Kristo ma ke me. Ele se ma? Amen. Míazu kesinɔtɔwo le Kristo ma ke me. Amen. Le nufiafia katã kple esidzedze katã me. Ale be ale si wòli ke, woli ke Kristo la, bena woali ke míawo hã nenema. Aleluya. Nɔvi, ele nya ma sema? Eya ta mele yɔ nu gaƒoƒo ya me bena, le toto nɔ bena Yesu me, Yesu me nɔnɔ ye nye nya la. Ye le vevie ɖe na nye kpli wò. Ɖe èle Yesu mea? Nɔvinye, èle Yesu mea nyateƒetɔa? Medi be mabiɔ se be ɖe èle Yesu me le nyateƒe me mahã? Elabe ame siwo katã le Yesu me la, woyɔ be Mawu ƒe viwo la. Mawu ƒe viwo yɔna mí. Nenye be nyateƒenya ele Kristo me, nenye be nyateƒenya ele Kristo me, medi be nànɔ Kristo me wu tsɔtsi me, elabe tsɔtsi maɖe wò. Menye tsɛtsi va ku ɖe atitsoga ŋuti ɖe tawò. Menye ha ɖeke va ku ɖe atitsoga ŋuti ɖe tawò. Menye pastor ɖeke va ku ɖe atitsoga ŋuti ɖe tawò. Menye apostol ɖeke va ku ɖe atitsoga ŋuti ɖe tawò. Vɔ Kristo Yesu, ke Mawu Ŋusẽkatãtɔ dziƒo kple anyigba wɔla, ke nye míaƒe Wɔla, tsɔ ɖi na mí le anyigba ya dzi la, to eƒe amenuve kple eƒe dɔ, dɔmenyonyo. kple lɔlɔ̃ ke le eme na mí amegbetɔ siwo wòwɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu la, ye na bena nye kple wò la, woate ŋu yɔ mí be Mawu viwo nenye be míele Kristoa me. Elabe nànye kɔtɔe bena ɖe wò kesinɔnuwo Kesinɔnuwo le nu sia nu me, le enu le anyigba ya dzi, le le egodo hã la, Yesu Kristo me ko wole. Haleluya! Mawu neyra wò ne be ate se gɔme nene. Elabe Biblia gbɔgblɔ na mí bena le nu ka me? Kristo Yesu ɖeka me koe wòle na mí. Bena míazu kesinɔtɔwo le nu sia nu me le eyama me. Nɔvinye, medi be nànɔ kpɔ ɖokui le Kristo me gbe sia gbe, elabena Kristo ɖeka me koe, haleluya, ye míaƒe, ye míazu kesinɔtɔwo le nu sia nu me. Aleluya. Elabe Yesu ɖeka me ko tsɔ wotsɔ ŋusẽwo katã na la. Wometsɔ na ame ɖeke bubu aɖeke o la. Egbe ƒe ma ɖe mi le na mi la, nɔvinye lɔlɔtɔwo. Bena ne nàtrɔ le wo dzi me gbe, ne àtrɔ le wo dzi me gbe la, nukunu gã ɖe le adzɔ le agbewò me. Ale bena to Kristoa me nɔnɔ, to Mawu ƒe amenuveve ke wòna nye kpli wò, To Kristo Yesu me ɖeka ko la, bene míazu kesinɔtɔwo le nu sia nu me. Ne wobe ame ɖe zu kesinɔtɔ le nu sia nu le gɔme ɖe, ye gɔme nye bena nɔvinye, oh haleluya, enye vovo ƒe ame, enye paradiso ƒe ame, enye ŋutifafa ƒe ame, enye dziɖula ƒe ame, eye wònye dzɔdzɔenyenye ƒe ame. Haleluya. Mawu ne yra wò kakakaka be sidzedze katã si ke le Yesu me, ŋutifafa katã kple sidzedze me gblɔ ke le Yesu me la, amen, nanye míawo ƒe gomekpɔkpɔ, nenye gomekpɔkpɔ nɔ egbe, ale be sidzedze nasu asiwò ne nàte ŋu atrɔ dzi me eye nàte ŋu agbe nu le ɖokuiwò gbɔ ne nàtsɔ ɖokuiwò na Kristo blibo. Eya me koe yayra le na nye kpli wò. Mele tsɛtsi ɖeke me o, mele ha ɖeke me o, ke boŋ Yesu Kristo ɖeka me koe wòle na nye kpli wò. Ke leke nya ka be yeagblɔ fifi o nɔvinye? Mawu ɖe yra wò. Yesu la enyo la nɔvinye. Ne menye Yesu yo la, míame ɖewo la megali egbe o. Vɔ Yesu ƒe ŋusẽ mavɔmaɖi, hei nɔvinye, Yesu ƒe ŋusẽ mavɔmaɖi ye le mía ta kpɔm la, ye le mía ta ʋlim la. Elabe ŋusẽ ɖeke megale de etɔ nu o. Ta dze agbagba be ɖe mèganye tsɛtsimenɔla o. Mèganye egbedoɖaƒe ƒe group me nɔla kee mele Kristo me o. Elabe kesinɔtɔ zuzu la le nuwo katã me la matso ema me na wò o. Ke nu ke me atso na wò la ye nye bena ɖe alatrɔ zu nuka o. Ye le Kristo me, Kristo me nɔnɔme ye wòatrɔ eye wòasu asiwò le. Ele Kristoa mea? Ne le Kristoa me la, woyra wò egbe eye kesinɔtɔ etrɔ zu le nu sia nu me. Ne èle dɔa, èdo gbe ɖa akpɔ hayahaya. Ne ŋɖe be yeakpatsa wò la, yɔ Kristo. Eya ta gblɔ be, Mayɔ, mayɔ. Yesu koe mayɔ lo. Ɛhɛn, ɛhɛn, Yesu koe nye ya mayɔ lo. Ɛhɛn, ɛhɛn, Yesu koe nye ya mayɔ lo. Ɛhɛn, Yesu koe nye kplo miayɔ lo. Mawu neyra wò. Ne enya yawo ne ge ɖe tome na wò, míagayi ɖe bubu dzi za ɖe ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ese nɔviwo, e Yesu nyo, oyi e woyra Mawu lolo avua dziɖula le Kristoa me. Amen. Tso True Forgiveness Mission Australia. Tso True Forgiveness Mission Australia, nyateƒe ƒe ha tɔxɛ ke gblɔa nyateƒe ne dukɔwo la, yeƒe etatɔ si ke woyɔa be Yesu nyoa, ye gbe eƒe gbe nese egbea. Mawu neyra wò kaka ke míagblɔ be eyi za ɖe lo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yayratɔ le nye. Amen. Ke leke míagblɔ? Míagblɔ be eyi za ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míaga.